1 year बाइबल रीडिंग प्लान, एक साल का बाइबल रीडिंग प्लान, ल्यूक 14th चैप्टर 1 verse से 24 verse और एंड जजेस 17 chapter 18 chapter, एक साल का बाइबल रीडिंग प्लान, लुका रचित सुसमाचार 14 अध्याय 1 वचन से 24 वचन और न्यायों की पुस्तक 17 अध्याय 18 अध्याय। हम इंग्लिश में पढ़ेंगे किंग्स जेम्स वर्शन में से, हिंदी में पढ़ेंगे BSI बाइबल में से। ल्यूक 14 chapter 1 verse से 24 verse तक। क्राइस्ट हीलेथ द ड्रॉपसी ऑन द सैबथ डे, टीचेथ ह्यूमिलिटी टू फीड द पुअर, द पैराबल ऑफ द ग्रेट सपर, वॉट इज रिक्वायर्ड ऑफ दोज हु वुड बी क्राइस्ट्स डिसाइपल्स एक्सेट्रा। फर्स्ट वर्स से, एंड इट केम टू पास एज ही वेंट इन टू द हाउस ऑफ वन ऑफ द चीफ फैरिसीज टू ईट ब्रेड ऑन द सैबथ डे दैट दे वॉच्ड हिम, एंड बीहोल्ड देयर वॉज अ सर्टन मैन बिफोर हिम विच हैड द ड्रॉपसी। And Jesus answering speak unto the lawyers and Pharisees saying, Is it lawful to heal on the Sabbath day? And they held their peace. And he took him and healed him and let him go. And answered them saying, Which of you shall have an ass or an ox fallen into a pit and will not straightway pull him out on the Sabbath day? And they could not answer him again to these things. And he put forth a parable to those which were beaten, and when he marked how they chose out the chief rooms, saying unto them, When thou art beaten of any man to a wedding, sit not down in the highest room, lest a more honorable man than thou be bidden of him. And he that bade thee, and him come and say to thee, Give this man place, and thou begin with shame to take the lowest room. But when thou art bidden, go and sit down in the lowest room, that when he that bade thee cometh, he may say unto thee, Friend, go up higher, then shalt thou have worship in the presence of them that sit at meat with thee. For whosoever exalteth himself shall be abased, and he that humbleth himself shall be exalted. Then said he also to him that bade him, When thou makest a dinner or a supper, call now not thy friends, nor thy brethren, neither thy kinsmen, nor thy rich neighbors, lest they also bid thee again, and a recompense be made thee. But when thou makest a feast, call the poor, the maimed, the lame, the blind, and thou shalt be blessed, for they cannot recompense thee, for thou shalt be recompensed at the resurrection of the just. And when one of them that sat at meat with him heard these things, he said unto him, Blessed is he that shall eat bread in the kingdom of God. Then said he unto him, A certain man made a great supper and bade many, and sent his servant at supper time to say to them that were bidden, Come, for all things are now ready. And they all with one consent began to make excuse. The first said unto him, I have bought a piece of ground, and I must needs go and see it. I pray thee, have me excused. And another said, I have brought 5 yoke of oxen, and I go to prove them. I pray thee, have me excused. And another said, I have married a wife, and therefore I cannot come. So that servant came and shewed his lord these things. Then the master of the house, being angry, said to his servant, Go out quickly into the streets and lanes of the city, bring in hither the poor, and the maimed, and the halt, and the blind. And the servant said, Lord, it is done as thou hast commanded, and yet there is room. And the Lord said unto the servant, Go out in the highways and hedges, and compel them to come in, that my house may be filled.
For I say unto you that none of those men which were bidden shall taste of my supper. लुका रचित सुसमाचार 14 अध्याय 1 वचन से 24 वचन तक पढ़ेंगे। फरीसी के घर में यीशु, BSI बाइबल में से पढ़ रहे। फिर वह सप्त के दिन फरीसियों के सरदारों में से किसी के घर रोटी खाने गया और वे उसकी घात में थे। वहाँ एक मनुष्य उसके सामने था जिसे जलंधर का रोग था। इस पर यीशु ने व्यवस्थापकों और फरीसियों से कहा, क्या सप्त के दिन अच्छा करना उचित है या नहीं? परंतु वे चुपचाप रहे। तब उसने उसे छूकर चंगा किया और जाने दिया और उनसे कहा, तुम में से ऐसा कौन है जिसका गदहा या बैल कुएं में गिर जाए और वह सप्त के दिन उसे तुरंत बाहर न निकाले? वे इन बातों का कुछ उत्तर न दे सके। नम्रता और आतिथ्य सत्कार। जब उसने देखा कि अब आमंत्रित लोग कैसे मुख्य मुख्य जगहें चुन लेते हैं, तो एक दृष्टांत देकर उनसे कहा, जब कोई तुझे विवाह में बुलाए तो मुख्य जगह में न बैठना, कहीं ऐसा न हो कि उसने तुझसे भी किसी बड़े को न्योता दिया हो और जिसने तुझे और उसे दोनों को न्योता दिया हो है आकर तुझसे कहे, इसको जगह दे, और तब तुझे लज्जित होकर सबसे नीची जगह में बैठना पड़े। पर जब तू बुलाया जाए तो सबसे नीची जगह जा बैठ, कि जब वह जिसने तुझे नेवता दिया है आए तो तुझसे कहे, हे मित्र, आगे बढ़कर बैठ, तब तेरे साथ बैठने वालों के सामने तेरी बड़ाई होगी। क्योंकि जो कोई अपने आप को बड़ा बनाएगा वह छोटा किया जाएगा, और जो कोई अपने आप को छोटा बनाएगा वह बड़ा किया जाएगा। तब उसने अपने नेवता देने वाले से भी कहा, जब तू दिन का या रात का भोज करे तो अपने मित्रों या भाइयों या कुटुंबियों या धनवान पड़ोसियों को न बुला, कहीं ऐसा न हो कि वे भी तुझे नेवता दे और तेरा बदला हो जाए। परंतु जब तू भोज करे तो कंगालों, टुंडों, लंगड़ों और अंधों को बुला, तब तू धन्य होगा, क्योंकि उनके पास तुझे बदला देने को कुछ नहीं, परंतु तुझे धर्मियों के जी उठने पर इसका प्रतिफल मिलेगा। बड़े भोज का दृष्टांत 15 वचन से आगे। इसके साथ भोजन करने वालों में से एक ने ये बातें सुनकर उससे कहा, धन्य है वह जो परमेश्वर के राज्य में रोटी खाएगा। उसने उससे कहा, किसी मनुष्य ने बड़ा भोज दिया और बहुतों को बुलाया। जब भोजन तैयार हो गया तो उसने अपने दास के हाथ आमंत्रित लोगों को कहला भेजा, आओ अब भोजन तैयार है। पर वे सब के सब क्षमा मांगने लगे। पहले ने उससे कहा, मैंने खेत मोल लिया है और अवश्य है कि उसे देखूं, मैं तुझसे विनती करता हूं, मुझे क्षमा कर दे। दूसरे ने कहा, मैंने 5 जोड़े बैल मोल लिए हैं और उन्हें परखने जाता हूं, मैं तुझसे विनती करता हूं, मुझे क्षमा कर दे। एक और ने कहा, मैंने विवाह किया है इसलिए मैं नहीं आ सकता। उस दास ने आकर अपने स्वामी की ये बातें कह सुनाई। तब घर के स्वामी ने क्रोध में आकर अपने दास से कहा, नगर के बाजारों और गलियों में तुरंत जाकर कंगालों, टोंडों, लंगड़ों और अंधों को यहाँ ले आओ। दास ने फिर कहा, हे स्वामी, जैसा तूने कहा था वैसा ही किया गया है और फिर भी जगह है। स्वामी ने दास से कहा, सड़कों पर और बाड़ों की ओर जा और लोगों को विवश करके ले आ, ताकि मेरा घर भर जाए। क्योंकि मैं तुमसे कहता हूँ कि उन आमंत्रित लोगों में से कोई मेरे भोज को न चखेगा। जजेस 17th चैप्टर और 18th चैप्टर पढ़ेंगे। 17th चैप्टर, मीका रिस्टोर्स द स्टॉलन मनी टू हिज मदर। She makes images, Mika's idolatry. He hires a Levite to be his priest, first verse. And there was a man of Mount Ephraim, whose name was Mika. And he said unto his mother, the 1100 shekels of silver that were taken from thee, about which thou cursedst and spakest of also in mine ears, behold, the silver is with me. I took it. And his mother said, blessed be thou of the Lord, my son. And when he had restored the 1100 shekels of
silver to his mother. His mother said, I had wholly dedicated the silver unto the Lord from my hand for my son to make a graven image and a molten image. Now therefore I will restore it unto thee. Yet he restored the money unto his mother, and his mother took 200 shekels of silver and gave them to the founder, who made thereof a graven image and a molten image, and they were in the house of Micah. And the man Micah had an house of gods, and made an ephod and teraphim, and consecrated one of his sons, who became his priest. In those days there was no king in Israel, but every man did that which was right in his own eyes. And there was a young man out of Bethlehem, Judah, of the family of Judah, who was a Levite. And he sojourned there. And the man departed out of the city from Bethlehem, Judah, to sojourn where he could find a place, and he came to Mount Ephraim, to the house of Micah, as he journeyed. And Micah said unto him, Whence comest thou? And he said unto him, I am a Levite of Bethlehem, Judah, and I go to sojourn where I may find a place. And Micah said unto him, Dwell with me, and be unto me a father and a priest, and I will give thee 10 shekels of silver by the ear, and a suit of apparel, and thy victuals. So the Levite went in, and the Levite was content to dwell with the man, and the young man was unto him as one of his sons. And Micah consecrated the Levite, and the young man became his priest, and was in the house of Micah. Then said Micah, Now know I that the Lord will do me good, seeing I have a Levite to my priest. Chapter 18. The Danites seek out an inheritance. They win Laish. They set up idolatry. First verse say, In those days there was no king in Israel, and in those days the tribe of the Danites sought them and inheritance to dwell in, for unto that day all their inheritance had not fallen unto them among the tribes of Israel. And the children of Dan sent of their family 5 men from their coasts, men of valor from Zorah and from Eshtaol, to spy out the land and to search it. And they said unto them, Go search the land. Who, when they came to Mount Ephraim, to the house of Micah, they lodged there. When they were by the house of Micah, they knew the voice of the young man, the Levite, and they turned in thither, and said unto him, Who brought thee hither, and what makest thou in this place, and what hast thou here? And he said unto them, Thus and thus dealeth Micah with me, and hath hired me, and I am his priest. And they said unto him, Ask counsel, we pray thee, of God, that we may know whether our way which we go shall be prosperous. And the priest said unto them, Go in peace, before the Lord is your way, wherein ye go. Then the 5 men departed, and came to Laish, and saw the people that were therein, how they dwelt careless after the manner of the Zidonians, quiet and secure, and there was no magistrate in the land that might put them to shame in anything. And they were far from the Zidonians, and had no business with any man. And they came unto their brethren to Zorah and Eshtaol, and their brethren said unto them, What say ye? And they said, Arise, that we may go up against them, for we have seen the land, and behold, it is very good, and are ye still? Be not slothful to go and to enter to possess the land. When ye go, ye shall come unto a people secure, and to a large land, for God hath given it into your hands, a place where there is no want of anything that is in the earth. And there went from thence of the family of the Danites, out of Zorah and out of Eshtaol, 600 men appointed with weapons of war. And they went up and pitched in Kirjath Jearim,
in Judah, wherefore they called that place Mahanedan unto this day. Behold, it is behind Kirjath Jearim. And they passed thence unto Mount Ephraim, and came unto the house of Micah. Then answered the five men that went to spy out the country of Laish, and said unto their brethren, Do ye know that there is in these houses an ephod and teraphim, and a graven image and a molten image? Now therefore consider what ye have to do. And they turned thitherward, and came to the house of the young man the Levite, even unto the house of Micah, and saluted him. And the 600 men appointed with their weapons of war, which were of the children of Dan, stood by the entering of the gate. And the five men that went the spy out the land went up and came in thither, and took the graven image and the ephod and the teraphim and the molten image. And the priest stood in the entering of the gate with the 600 men that were appointed with weapons of war. And this went into Micah's house, and fetched the carved image, the ephod, and the teraphim, and the molten image. Then said the priest unto them, What do ye? And they said unto him, Hold thy peace, lay thine hand upon thy mouth, and go with us, and be to us a father and a priest. Is it better for thee to be a priest unto the house of one man, or that thou be a priest unto a tribe and a family in Israel? And the priest's heart was glad, and he took the ephod and the teraphim and the graven image, and went in the midst of the people. So they turned and departed, and put the little ones and the cattle and the carriage before them. And when they were a good way from the house of Micah, the men that were in the houses near to Micah's house were gathered together, and overtook the children of Dan. And they cried unto the children of Dan, and they turned their faces and said unto Micah, What aileth thee, thou, that thou comest with such a company? And he said, Ye have taken away my gods, which I made, and the priest, and ye are gone away. And what have I more? And what is this that ye say unto me? What aileth thee? And the children of Dan said unto him, Let not thy voice be heard among us, lest angry fellows run upon thee, and thou lose thy life with the lives of thy household. And the children of Dan went their way. And when Micah saw that they were too strong for him, he turned and went back unto his house. And they took the things which Micah had made, and the priest which he had, and came unto Laish, unto a people that were at quiet and secure, and they smote them with the edge of the sword, and burnt the city with fire. And there was no deliverer, because it was far from Zidon, and they had no business with any man. And it was in the valley that lieth by Beth Rehob. And they built a city and dwelt therein. And they called the name of the city Dan, after the name of Dan their father, who was born unto Israel. Howbeit the name of the city was Laish at the first. And the children of Dan set up the graven image, and Jonathan, the son of Gershom, the son of Manasseh, he and his sons were priests to the tribe of Dan until the day of the captivity of the land. And they set them up Micah's graven image, which he made all the time that the house of God was in Shiloh. न्यायों की पुस्तक 17 अध्याय और 18 अध्याय. मीका की मूर्तियां 17 अध्याय पहले वचन से. एप्रेम के पहाड़ी देश में मीका नामक एक पुरुष था. उसने अपनी माता से कहा, जो 1100 टुकड़े चांदी तुझसे ले लिए गए थे, जिनके विषय में तूने मेरे सुनते भी शाप दिया था, वे मेरे पास है, मैंने ही उनको ले लिया था.
उसकी माता ने कहा, मेरे बेटे पर यहोवा की ओर से आशीष हो। जब उसने वे 1100 टुकड़े चांदी अपनी माता को फेर दिए, तब माता ने कहा, मैं अपनी ओर से अपने बेटे के लिए यह रुपया यहोवा को निश्चय अर्पण करती हूँ, ताकि उससे एक मूरत खोद कर और दूसरी ढाल कर बनाई जाए। इसलिए अब मैं उसे तुझको फेर देती हूँ। जब उसने वह रुपया अपनी माता को फेर दिया, तब माता ने 200 टुकड़े ढलवइयों को दिए और उसने उनसे एक मूर्ति खोदकर और दूसरी ढालकर बनाई, और वे मीका के घर में रही। मीका के पास एक देवस्थान था। तब उसने एक एपोद और कई एक गृह देवता बनवाए और अपने एक बेटे का संस्कार करके उसे अपना पुरोहित ठहरा लिया। उन दिनों में इसराइलियों का कोई राजा न था, जिसको जो ठीक जान पड़ता था वही वह करता था। यहूदा के कुल का एक जवान लेवीय यहूदा के बेतलहम में परदेशी होकर रहता था। वह यहूदा के बेतलहम नगर से इसलिए निकला कि जहाँ कहीं स्थान मिले वहाँ जा रहे। चलते चलते वह एप्रैम के पहाड़ी देश में मीका के घर पर आ निकला। मीका ने उससे पूछा, तू कहाँ से आता है? उसने कहा, मैं तो यहूदा के बेतलहम से आया हूँ, एक लेवीय हूँ, और इसलिए चला जाता हूँ कि जहाँ कहीं ठिकाना मुझे मिले वहीं रहूँ। मीका ने उससे कहा, मेरे संग रह कर मेरे लिए पिता और पुरोहित बन, और मैं तुझे प्रतिवर्ष 10 टुकड़े रुपए और एक जोड़ा कपड़ा और भोजन वस्तु दिया करूँगा। तब वह लेवीय भीतर गया, और वह लेवीय उस पुरुष के संग रहने से प्रसन्न हुआ, और वह जवान उसके साथ बेटा सा बना रहा। तब मीका ने उस लेवीय का संस्कार किया, और वह जवान उसका पुरोहित होकर मीका के घर में रहने लगा। और मीका सोचता था कि अब मैं जानता हूँ कि यहोवा मेरा भला करेगा, क्योंकि मैंने एक लेवीय को अपना पुरोहित कर रखा है। दान का गोत्र और मीका। 18 पहले वचन से। उन दिनों में इसराइलियों का कोई राजा न था, और उन्हीं दिनों में दानियों के गोत्र के लोग रहने के लिए कोई भाग ढूंढ रहे थे, क्योंकि इसराइली गोत्रों के बीच उनका भाग उस समय तक न मिला था। तब दानियों ने अपने समस्त कुल में से 5 शूरवीरों को सोरा और इश्ताओल से देश का भेद लेने और उसमें छानबीन करने के लिए यह कहकर भेज दिया, जाकर देश में छानबीन करो। इसलिए वे एप्रैम के पहाड़ी देश में मीका के घर तक जाकर वहां टिक गए। जब वे मीका के घर के पास आए, तब उस जवान लेवीय का बोल पहचाना, इसलिए वहां मुड़कर उससे पूछा, तुझे यहां कौन ले आया और तू यहां क्या करता है और यहां तेरे पास क्या है? उसने उनसे कहा, मीका ने मुझसे ऐसा ऐसा व्यवहार किया है और मुझे नौकर रखा है और मैं उसका पुरोहित हो गया हूँ। उन्होंने उससे कहा, परमेश्वर से सलाह ले कि हम जान ले कि जो यात्रा हम करते हैं वह सफल होगी या नहीं। पुरोहित ने उनसे कहा, कुशल से चले जाओ, जो यात्रा तुम करते हो उस पर यहोवा की कृपा दृष्टि है। तब वे 5 मनुष्य चल निकले और लैश को जाकर वहाँ के लोगों को देखा कि वे सिदोनियों के समान निडर, बेखटके और शांति से रहते हैं, और इस देश का कोई अधिकारी नहीं है जो उन्हें किसी काम से रोके, और ये सिदोनियों से दूर रहते हैं और दूसरे मनुष्यों से कोई व्यवहार नहीं रखते। तब वे सोरा और इश्ताओल को अपने भाइयों के पास गए, और उनके भाइयों ने उनसे पूछा, तुम क्या समाचार लेकर आए हो? उन्होंने कहा, आओ हम उन लोगों पर चढ़ाई करें, क्योंकि हमने उस देश को देखा कि वह बहुत अच्छा है। तुम क्यों चुपचाप रहते हो? वहाँ चलकर उस देश को अपने वश में कर लेने में आलस न करो। वहाँ पहुँचकर तुम निडर रहते हुए लोगों को और लंबा चौड़ा देश पाओगे, और परमेश्वर ने उसे तुम्हारे हाथ में दे दिया है। वह ऐसा स्थान है जिसमें पृथ्वी भर के किसी पदार्थ की घटी नहीं है। तब वहाँ से अर्थात सोरा और इश्ताओल से दानियों के कुल के 600 पुरुषों ने युद्ध के हथियार बांध कर प्रस्थान किया। उन्होंने जाकर यहूदा देश के किर्यत्यारीम नगर में डेरे खड़े किए। इस कारण उस स्थान का नाम महनेदान आज तक पड़ा है। वह किर्यत्यारीम के पश्चिम की ओर है। वहाँ से वे आगे बढ़कर एप्रैम के पहाड़ी देश में मीका के घर के पास आए। तब जो 5 मनुष्य लैश के देश का भेद लेने गए थे, वे अपने भाइयों से कहने लगे, क्या तुम जानते हो कि इन घरों में एक एपोद, कई एक गृहता, एक गृह देवता, एक खुदी और एक ढली हुई मूरत है? इसलिए अब सोचो कि क्या करना चाहिए। वे उधर मुड़कर उस जवान लेवीय के घर गए जो मीका का घर था,
और उसका कुशल क्षेम पूछा, और वे 600 दानी पुरुष फाटक में हथियार बांधे हुए खड़े रहे, और जो 5 मनुष्य देश का भेद लेने गए थे उन्होंने वहाँ घुसकर उस खुदी हुई मूरत और एपोद और गृह देवताओं और ढली हुई मूरत को ले लिया, और वह पुरोहित फाटक में उन हथियार बांधे हुए 600 पुरुषों के संग खड़ा था। जब वे 5 मनुष्य मीका के घर में घुसकर खुदी हुई मूरत एपोद गृह देवता और ढली हुई मूरत को ले आए थे, तब पुरोहित ने उनसे पूछा, यह तुम क्या करते हो? उन्होंने उससे कहा, चुप रह, अपने मुंह को हाथ से बंद कर और हम लोगों के संग चलकर हमारे लिए पिता और पुरोहित बन। तेरे लिए क्या अच्छा है, यह कि एक ही मनुष्य के घराने का पुरोहित हो या वह यह कि इसराइलियों के एक गोत्र और कुल का पुरोहित हो? तब पुरोहित प्रसन्न हुआ, और इसलिए वह एपोद गृह देवता और खुदी हुई मूरत को लेकर उन लोगों के संग चला गया। तब वे मुड़े और बाल बच्चों पशुओं और सामान को अपने आगे करके चल दिए। जब वे मीका के घर से दूर निकल गए थे, तब जो मनुष्य मीका के घर के पास वाले घरों में रहते थे उन्होंने इकट्ठे होकर दानियों को जा लिया और दानियों को पुकारा, और तब उन्होंने मुँह फेर के मीका से कहा, तुझे क्या हुआ कि तू इतना बड़ा दल लिए आता है? उसने कहा, तुम मेरे बनवाए हुए देवताओं और पुरोहित को ले चले हो, फिर मेरे पास क्यों क्या रह गया? तो तुम मुझसे क्यों पूछते हो कि तुझे क्या हुआ? दानियों ने उससे कहा, तेरा बोल हम लोगों ने मैं सुनाई न दे, कहीं ऐसा न हो कि क्रोधी जन तुम लोगों पर प्रहार करे और तू अपना और अपने घर के लोगों के भी प्राण को खो दे। तब दानियों ने अपना मार्ग लिया, और मीका यह देख कर कि वे मुझसे अधिक बलवंत हैं फिर के अपने घर लौट गया। तब वे मीका के बनवाए हुए पदार्थों और उसके पुरोहित को साथ ले लैश के पास आए, जिसके लोग शांति से और बिना खटके रहते थे, और उन्होंने उनको तलवार से मार डाला और नगर को आग लगाकर फूंक दिया, और कोई बचाने वाला न था क्योंकि वह सिदोन से दूर था और वे और मनुष्यों से कोई व्यवहार न रखते थे, और वह बेत्रहोब की तराई में था। तब उन्होंने नगर को दृढ़ किया और उसमें रहने लगे, और उन्होंने उस नगर का नाम इसराइल के एक पुत्र अपने मूल पुरुष दान के नाम पर दान रखा, परंतु पहले उस नगर का नाम लैश था। तब दानियों ने उस खोदी हुई मूरत को खड़ा कर लिया, और देश की बंधुआई के समय वह योनातान जो गेरशोम का पुत्र और मूसा का पोता था, वह और उसके वंश के लोग दान गोत्र के पुरोहित बने रहे, और जब तक परमेश्वर का भवन शीलो में बना रहा तब तक वे मीका की खुदवाई हुई मूरत को स्थापित किए रहे। 2 years बाइबल रीडिंग प्लान, 2 साल का बाइबल रीडिंग प्लान, Mark 2:1-12, Leviticus 14th चैप्टर, 2 साल का बाइबल रीडिंग प्लान, मरकुस रचित सुसमाचार 2:1-12 और लाइव्य व्यवस्था 14। हमने इसे अपने व्यक्तिगत समय में पर्सनल टाइम में इस वचनों को इन अध्याय को पढ़ना है जो 2 साल का बाइबल रीडिंग प्लान है। उस वक्त हमने जो परमेश्वर वचन के द्वारा हम में कुछ सुधारना चाहे, बनाना चाहे, कुछ बदलना चाहे, हमने उसकी चौकसी से अपने अंदर उसे लागू करना है, नोट्स बनाकर लिखना है और उसे अपने जीवन के चाल चलन में, रोज के जीवन में उसको हमने उपयोग करना है। और जैसा ही हम ऐसा करते जाएंगे 2 साल के अंत में देखेंगे परमेश्वर के वचन से ढला हुआ व्यक्ति जो परमेश्वर को भाता हुआ वो एक अच्छा योजना के साथ परमेश्वर के काम आ सकता है, और ऐसा होने के लिए परमेश्वर ने हमको अनुग्रह दिया है, और निश्चित हमने इस अनुग्रह का लाभ उठाना है, और हमने ऐसा व्यक्ति होकर परमेश्वर के काम आना है। प्रभु यीशु मसीह हम सबके साथ बना रहे। आमेन आमेन आमेन।